Ki Samla ka thaiñ Nongstoiñ kynthei bat shynrang, ha ka 800 tarik Risaw kila Shim Bynta, ha ka Lympung Arm Wrestling Championship, bala pynïaid ta ka West Khasi Hills Arm Wrestling Association. Yakini ka jingïakop la pynlong hapoh ka hall jong ka Mecofed New Nongstoiñ, ha ka bagi Samla kynthei bat shynrang, ha ki kyrdan bapher kila wan ban Shim Bynta ha kini ka Lympung. Nya ka liang jong ka West Khasi Hills Arm Wrestling Association, kan sa jied ru ye ki rang bat Lympung Khyrwait Kti, bakynsai, ban mihkhnat siya ka 34th Annual State Level Arm Wrestling Championship ka Bansalong Nongbah Shillong, bat kumjuh siya ka 6 Meghalaya Games arajar arpusan ka Bansalong Jowai. But kumjuh yang thai version berkawai, but kecela Meghalaya berkawai. But jika kita menjadi ikan bah, kaamslik asal, nak pawai hasil, karena ialah nanti ia kena ia kaya amslik, nak kapor saya Lympung kemarin tadi kita kerau, saya Lympung bahaya juga ini juga berkeru. Jadi yang ini sih, kalau bah tidak kita hasil, kita lalu champion, agak Asian Amslik competition dalam setiap Afghanistan. Di hari ini Lympung Khyrwait lawan Indonesia yang berhasil. Pada kumjuh mereka Lympung Khyrwait pada berhasil mereka kembali di balik negara thai berhasil yang orang Indonesia yang thai. Pada mereka mereka lebih baru diberikan agar kapor bangsa Kristen lebih kandai keburung yang lain kesan lebih kapame pada keburung jongilan baru kapor berhasil. Di nampak akan bukti kelaiban yang dijauh dari lebih bala pemila penolong kamsling kalau keburung yang thai berkawai lembab kawasan amsling asusun. Sekiranya akan nak tadi prias nampak kau motivasi dan amsling kalau nak ia Kristen kapor dan kamar ban Kristen ban kalau main besar kalau buat kaiba kata lagi pergi sampai ini sudah baik tangan step lari jadi. Henry kalau kami pada Kristen